dengan channel aku lagi ke Bali ya. Lama banget. Iya, ini kita mau di Serbia. Beda Nice. guys. Pertama adalah negara kita ini. Ini adalah Indonesia. Nama kita adalah Monas. Terus apalagi ya? Kita akan cari ya. Oh, Maldives ini namanya Pulau Fadoho. Itu guys namanya lemaknya guys. Terus kita lihat lagi dong. Kanada, Menara CN. Dia lagi mana nggak tahu tuh. Terus Swiss mana ya? Oh, ini Switzerland. Gunung Matterhorn. Itu namanya agak susah. Iya, agak susah. Rusia. Nama lemaknya Cain Basir guys. Terus UAE, Menara Burj Khalifa. Sekian dari kita. Dadah. Arigatou gozaimasu.